Really good. Hér á Gísla sem að setur hann háan hér á teginn og þetta er tækifæri, hitt ekki boltan hann að hér er lengur aftur með boltan á teginn og hvað rendar þetta? Djurits í barátu og tekin hér niður að hvað? Er hann að dæma hér vítaspyrnu? Já, Erlendur dæmir vítaspyrnu. Held að þetta sé alveg rétt. Held að Marko tója niður á það. Sjáum þetta hér. Hann er að fara. Nei, ég nú ekki samfarið núna eftir endur sýningu. Er hann að gefa Marko Vartíts sér rauða spjaldið? Þetta þykir mér hart. Fyrstilega er ég ekki samfarið með þetta hafi verið vítaspyrna hreinlega, en hér er Marko Vartíts að fór. Já, var þetta Víkingar, komist hér yfir, Árni Marino til varnar. Helgi, já, örugt mark hjá Helga Guðjónssyni, kemur hér Víkingum yfir í 1-0 á. Yeah.
mark sitt á þessu Íslandsmóti. Hérna boltan geta komið hérna rétt Magnús Arnar. Já, tekur boltan löglega, flott tækling hérna hjá honum. Þorsteinn Aron hérna með sítan takta og hér Þórður Gunnar. Læsilega gert. Í 2-0. Þetta leið í loftinu hjá honum, Óli. Já. Það ekki rámstöðum? Nei. Nei, og Arna Frey komin út í markinn, Ómar Björn, hvað gerir hann hér? Og skot og hefði verið markinn! Frábælega gert hjá Matthías Prest sem að kemur. Svo skalli, vel gert. Þeir hafa ekki haldið nema einu sinni hreinu fylkismenn, það var hér.